"Assalamualaikum, Abiya." "Waalaikumsalam. Na doa bacut bak droeneuh, Abiya, untuk tameukawen dua ataupun lhèe boh?" Terima kasih. Nah, pertanyaan empat, Abiya, na doa bacut bak droeneuh untuk tameukawen dua boh peurumoh ataupun tatamah beuna meulhèe boh? Nah. Berarti sigohlom lôn jok doa nyan. Nah, karena tanyoe ramé seukutu, nah, payah na putra na ni, payah na perjanjian ni lé kan. Nah, lôn jok bang. Nyoe ureueng nyoe geulakèe doa tamah peurumoh bèk karu-karu. Artinya, meunyoe teukeudi geujak ngon itangen agam, sidroe duek ateueh panteue, sidroe duek ateueh bara. Bèk dawa-dawa lah. Ha, na doa model nyan, nyoe na pertanyaan mah hana geuseubut soe teuma nyoe. Ha, hana geukheun dari pulan. Nyang na ipat, Abiya, na doa bak droeneuh bacut untuk jeuet tameukawen dua dan meukawen lhèe boh, bèk dawa. Bèk dawa peurumoh sa, peurumoh dua, peurumoh lhèe. Ha. Na doa. Pakon hana? Teuma kubi peue bèk? Nyoe nyang jeuet keu masalah. Nyoe bak mak-mak nyang na ikeue lé. Ha. Lôn jok. Berarti nyoe kan hana kubi, hana idin mursyid. Ha. Mursyid awai han geubri idin. Ha. Ureueng droe ni dikeue kiban kujok bèk? Oh, bèk. Ha, ka keuh nyoe soe nyang peureulèe berarti meurumpok secara rahsia. Ha. Insya Allah Taala doa nyan na dan tajok. Ha. Pane jeuet sama-sama doa, rahmat Allah. Tapi meunyoe peue barang kapeue bèk meudaleh lôn. Lôn hana kutanggong jaweueb doa na. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Saya mendengar pengajian Abiya. Suka, lantas saya foto Abiya dengan saya, lalu saya taruh di Facebook saya. Tujuannya biar kawan-kawan lihat. Semoga para kawan-kawan saya mau ikut ngaji juga. Biar ada rasa senang di hati. Apa itu termasuk ria ataupun bagaimana? Nyan hana kutanggung jaweueb lom. Kali maksud. Ha. Na ureueng geujak ék beuet keunoe bak lôn, geufoto lôn. Ha, geufoto dua ngon gobnyan, óh lheueh nyan geucok foto nyan, geupeuék bak Facebook, geupeuduek bak layar utama. Tujuan gobnyan geutipék foto nyan ngat galak ureueng laén ngon jak beuet. Ria ngon hana, nyan tergantung di hati. Tapi meunyoe na lam até teuh macam-macam, pulan pulin, hana meucéh ngon barangkasoe. Ha, meunyoe ngon lôn phon jak foto nyang brôk apa-apa ini. Ha? Artinya tafoto lé geutanyoe, tatipék foto ulama, tanyoe na tadong foto meuseu ngon gurèe-gurèe geutanyoe, tapeuduek teubak layar depan. Ha, tatipék lé geutanyoe nyan supaya hai tanyoe seunang droe teuh. Ha, berarti kita ingin berubah, kita ingin lebih dekat dengan orang-orang yang punya ilmu Allah. Ha, dak jiteumayang lé ureueng. Ha, pakai kah kadang foto ngon teungku mangasoe di kuda. Ha, ngon geulawa. Ha. Nyang tujuan tanyoe ngat gèt, ngat jak beuet ureueng-ureueng laén, hai na nyang ka, ha, na nyang ka geujak, nyan ria ngon hana bak droe geutanyoe. Tetapi kalau nilai kita ingin mendakwahkan agama, adat dengan siapa saja boleh, tetapi nyan na aturan-aturan nyang laén, na etika, bukan etika-etika nyang laén, leubeh-leubeh nyan dengan media. Meunyoe ureueng agam hana masalah, tapi meunyoe ureueng inong nyan meumasalah. Nah, beukon terjadi fitnah. dalam kehidupan masyarakat.